kaen dong karmana ni? Masa sampe sana be harus cari kaen baru? Bale kalo dong mo bakan deng beta, apalai be dari kampung. Ih, be son mo ikut, nanti be di sini tinggal deng sapa? Yang kasi be uang makan sapa? Bayar be pung skola sapa? Be harus ikut, cuma be tamalas e. Udah. Woi, di mana ni? Aku di sini. Aduh. Stop. Tiga. Tiga. Mana Feli e? Putri ya. Mana Kak Iya? Aduh, duduk dong. Foto, foto. Ada foto. Ih, biasa ada niat foto. Buka kamera sa ini. Kita mati sa. Aduh, sayang, lu kenapa? Sama kayak orang son makan, son. Oh. Ih, be ada pusing. Pusing apa, oi? Be pikiran bukan pusing. Minum obat kompleks. Tadi dia pusing. Beta serius ni. Kenapa, kenapa? Sayang, siapa yang kasih putus, lu kasih tahu. Ih. Begini. Apa sih? Papa mau ajak katong pindah. Hah, pesta? Pindah, pesta deng pindah beda jauh le. Makan daging beta we. Mau pindah. Pindah di mana deh, we? Bilang mau pindah di kota. Kota ini banyak. Ya, be son tau di kota mana, dia bilang mau pindah dari sini. Papa mau suruh katong pindah, be pindah sekolah di sini. Bilang di sini tau, kayak transportasi setengah mati, be papa pi kerja di sana. Banyak kayak setengah mati, pas itu jaringan juga kurang bagus, mungkin di kampung, tapi su nyaman di sini. Tapi nyaman di sini. Beta tu son mau ikut, hanya nanti beta di sini tinggal deng sapa? Tinggal di rumah tu. Oh, nah, beta jadi tinggal di rumah, tapi sapa yang jaga beta, urus beta? Ini bukan anak bayi lai, orang jaga lu, lu su tua bangka. Beta son mau ikut di sana, nanti beta tinggal deng sapa di sini? Bapak tu, lu tinggal sendiri tu. Nanti sapa urus beta makan minum? Lu bisa masak to? Iya, beta itu tau. Maunya kan kalo ke beta pi sekolah, sudah tinggal pulang, sapa ke beta sakit, sapa yang urus? Terus, beta son kasi lu kota sana, lu dan sama kita sama deng beta terus nanti basong mama marah, kan? Sudah, lu tenang. Pas itu, nanti kalo masa mau bayar uang sekolah, masa mau bayar uang makan? Sudah transfer to. Aduh, sekarang di sini son, iya, modern. Tapi di sini kampung son ada. Nanti kalo pi mana ko pi cari ATM? Transportasi sa sini ni su setengah mati. Masa be harus pi yang jauh-jauh lagi? Naik kuda tu. Lu ada kuda? Ada lah, banyak. Lu bikin be stres, tambah. Be takutnya kalo be pindah sekolah, we, nanti be dapa kawan ko sonde, dong bae ko sonde deng beta. Masa lu son dapa kawan? Be takut kalo anak kota dong sombong. Ya, tergantung lu ko. Mesya. Ih, beta kan dari kampung, lu makan nanti ko sonde. Oh, memang lu dari kampung, jadi iya sih. Iya dong, memang be akui be dari kampung. Iya, jadi lu mau apa? Beta kalo kayak yang di film-film ko dong bikin-bikin beta ni. Bully, bully. Itu lapor guru to? Sudah tinggal lu balik kampung itu. Kalo dong, ih, masa ko be baru pindah be lapor, nanti dong tambah jengkel deng beta. Kan iya, makanya lu pulang kampung itu. Ih, di sini ekonomi tau setengah mati, nah. Mau kita aman-aman, susah. Iya, tapi be bapa setengah mati sih. Ih, sudah lai, lu tak usah bilang kalo lu bapa, biasa lu bapa tu kesepian. Kalo bapa, be mama, be ade dong juga ikut, ah, bukan hanya be sendiri. Ih, beta tu senang kalo tinggal sendiri. Kalo, tapi kan lu dan dia beda, nah. Iya, be bapa bilang kalo mau pindah, mau jual di rumah untuk modal usaha di sana. Nah, nanti tinggal di mana kalo jual ini rumah? Sudah lah, di kolong jembatan masih bisa. Ini cek lu dari tadi ni kayaknya son kasihan beta. Masa lu mau beta tambah susah? Ya sudah jalan, tinggal jalan sa iko lu bapa. Oh, sudah, lu tinggal ambil keputusan terbaik menurut lu. Lu mau tetap di kampung atau pindah di kota? Supaya kalo beta pindah nanti masih ada kawan cantik ke beta. Aduh, Tuhan, ketong son kenyang, ada lu, ketong masih kenyang, ha. Ya, tapi kan kawan ke beta ni son ada di lain-lain. Sudah, ketong jalan, nah. Jalan. Biar lu jalan. Sudah, lu jalan. Oh, nanti kalo beta pindah, kalo bosan ketemu beta jang togor e, karena beta Oh, tenang. Beta memang son togor, kalo lu memang togor. Oh. Jadi nanti kalo beta jadi anak kota, beta sombong deh. Ya, jelas. Dari sekarang saja su sombong. Urat-urat kesombongan langsung mulai-mulai berjalan. Itu yang keluar. Iya, weh, beta su nyaman di kampung. Ju, tinggal su di kampung to. Beta son tau harus pilih yang mana. Ini antara kota dan desa. Iya tuh. Pikir situ yang di kota pasti beribut, son nyaman ke di sini, soalnya ada angin enak begini. Tapi kan lu harus. Sudah begini sa, lu bawa, kalo lu mau cari angin yang nyaman, lu bawa sebagian angin yang nyaman, lu bawa ke sana. Taruh dalam botol. Ah, dalam karung kan. Gitu. Supaya ada adem-ademnya, kalo pas lu buka, tinggal hirup. Suasana kampung kita jadi di sini. Ikut lu sampai di sana. Aduh, beta takut. Kan dong bilang kalo di kota tu banyak kriminal to. Lalu jangan buat kriminal to. Iya, katong kan maunya takutnya kayak dapat tipu gampang-gampang, nah. Lalu juga kalo, jangan bodong tuh. Semua dari lu, Pel. Tapi beta lebih nyaman di sini. Karena sudah tinggal di sini tuh. Mandiri toh, mandiri. Oh, jadi tetap iya, mandiri, tapi sapa kasi be uang? Kan bisa toh setiap kalau mau dapat uang kerja. Kembali datang sini, kasi lu, abis itu dia balik lagi. Kan son mungkin juga dia kasi tinggal lu sendiri. Tapi beta kenapa son percaya kalo beta tinggal sendiri? Di sini kalo beta kasi percaya lu bapa. Mungkin karena beta perempuan, ah. Ya, makanya lu jangan ugal-ugalan, supaya lu bapa itu percaya. Weh, beta muka di sini tuh cuma basong dua. Iya, tuh makanya bae-bae ni. Oh, kita itu tuh, masa bilang ugal, karmana beta ugal? Iya, weh, sapa tau di luar ada. Weh, katong dua, katong tiga ni hampir 24 jam, eh. Ya, hampir, itu sebagiannya di mana? Ya, sebagian pasti cuma di rumah tuh mau tidur. Iya, tapi jam-jam sampingan tidur itu tau. Itu sampai lu ada simpanan di bawah kolong. Putus patah lu. Weh, bosong ni kasi be masukan yang serius do, dari tadi manggila tarus. Sonde be bilang sarankan lu jangan pi kota, tau di sana tau. Nanti laki-laki dong dapa lu. Sayang, lu cukup-cukup. Oh, lu jangan bikin be takut. Son begitu ju. Oh, kan belum tau di kota, nah. Iya, intinya kan dia Feli tau jaga diri to, tau batas pergaulan. Kan kalo misalnya dia tau, pasti dia bisa jaga diri. Lu juga kasi masukan yang sonde-sonde. Ih, sonde ma, orang banyak di Kupang sana yang jaga-jaga diri. Ih, weh, bosong kasi be saran tu yang betul sedikit do. Dari tadi manggila ni. Kacamata. Ih, lu pung kacamata harga berapa juta ni? Weh, serius do, ini nanti lagi 1 minggu be mau pindah ni. Ih, beta bilang itu makanya lu itu tak usah di luar. Kalo di kampung, kalo di sini ni lu tenang. Lebih enak lah di sini daripada lu di kota, bikin lu pasti lama-lama itu lu akan tenang. Tapi kalo misalnya dia pung orang tua su ambil keputusan mau pindah di kota, karmana? Karena kan dia harus ikut dia pung orang tua. Di sini kan Feli sendiri. Jadi otomatis kan dia harus ikut dia pung orang tua, to? Ih, beta sama. Ya, karena lu kan masih punya keluarga, sedangkan sonde, sekalipun keluarga semua su otomatis ikut dia pung orang tua, to? Ih, beta sekalipun beta jadi di Feli, itu sama. Tapi rumah be bapa mau jual untuk modal. Dia mau tinggal di rumah, kan mungkin. Itu apa-apa, yang penting bisa beli beras. Dia sa sonde kerja, karmana dia mau bantu beli beras? Coba pikir. Beli rumah dia, yang penting masih ada. Ih, serius. Lu kasi jadikan dia pembantu di rumah lah. Iya, yang penting makan. Lu buka kacamata dulu. Lu makan. Yang penting lu makan. Sudah, sudah, sudah. Begini su, ada keputusan. Diam, diam. Lu sampai di kota, tenang-tenang, kalau pulang kita. Ih, lu jangan bikin beta takut. Susi bangga, jangan begitu. Lu terserah. Dia kalo tau pergaulan, dia akan pasti dia jaga diri baik-baik. Dia sonde mungkin sembarang. Di sini saja anak baik-baik, kenapa kalo sampai di kota, dia harus jadi begitu? Lu belum lihat. Aduh, ih, nanti lu sampai kota itu akan banyak perubahan. Pasti lu itu akan terpengaruh, jadi karena lu itu sama-sama orang di sana itu sama-sama lu mau jaga diri, pasti orang itu akan terpengaruh. Aduh, karmana? Tapi di situ lu jangan bikin takut dia. Bukan kasi takut, hanya Beta ini, beta harus dengar mana? Lu ambil keputusan su, jadi lu mau ikut orang tua boleh, silakan, tapi lu juga harus jaga lu pergaulan sampai di kota, karena memang kotong tau kota tu ya begitulah. Beta takutnya begitu di kota kejam. Kejam? Itu makanya beta bilang itu. Tapi dia sendiri. Oh, tunggu, dia mau jual itu rumah belum dipindah sana. Kan lu bilang langsung jual. Iya, sebelum jalan tu pasti rumah su laku baru jalan. Ih, lu kenapa juga? Lu jangan salahkan orang tua, karena memang salahkan ekonomi di kampung. Lu juga kan tinggal di kampung. Iya, betah sekali. Lu son capek timba air. Lu betah karena lu pung bapa tu PNS di kampung. Lihat sampe bapa bisa bangun gedung besar. Ya, karena lu pung bapa ada uang banyak, sedangkan Feby sonde ada. Makanya lu pas lu bapa tidak join. Sudah bisa begitu. Lama-lama cekek dulu. Sudah su, sudah su. Nah, sudah. Kalo begitu katong pi di mana ko katong jalan-jalan? Mau masuk. Oh, ini mari katong pi di lantai 2 di beta atas ini apa? Gedung sini. Masuk itu. Lihat-lihat pemandangan doang. Apa pung gedung gitu loh. Sudah, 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 sudah. Ini mau panjat ke mana ini? Oh. Ini jangan cepat nih. Iya, aku kan biasa. Bapak terlalu kaya, eh. Oh, memang. Ini bagus. Ini kan semua pindah tuh, jadi